Apakah kalian pernah mendengar atau kalian mempunyai masalah seperti ini saat tidur? Itu dinamakan bruxism. Bruxism adalah kebiasaan menggeretakkan dan menggesekkan gigi secara tidak sadar. Kebiasaan ini bisa dialami oleh siapa saja, baik anak-anak maupun orang dewasa. Jika kebiasaan ini tidak ditangani, penderita bisa mengalami kerusakan berat pada giginya. Pada banyak kasus, bruxis terjadi secara spontan ketika seseorang sedang berkonsentrasi, merasa cemas, atau mengalami stres yang berlebihan. Bruxism dapat terjadi saat sedang terbangun maupun saat tertidur. Akan tetapi, sleep bruxism lebih sering terjadi. Bruxis mungkin awalnya tidak menimbulkan masalah kesehatan yang serius. Namun, kondisi ini lama-kelamaan bisa menimbulkan dampak yang lebih besar, seperti kerusakan gigi, sakit kepala kronis, dan gangguan pada rahang yang dapat menimbulkan rasa tidak nyaman. Kebanyakan orang tidak menyadari bruxis sampai akhirnya timbul komplikasi. Oleh karena itu, penting bagi kita semua untuk mengetahui penyebab dan gejala kondisi ini agar terhindar dari dampak yang lebih besar. Penyebab bruxis. Bruxis tidak terjadi setiap saat, tetapi muncul saat seseorang sedang dalam kondisi tertentu, misalnya ketika sedang tertekan. Ada beberapa faktor fisik dan psikologis yang bisa menjadi pemicu terjadinya bruxis, yaitu merasa cemas, stres, marah, frustrasi, atau tegang. Memiliki ciri kepribadian yang agresif, kompetitif, atau hiperaktif. Memiliki anggota keluarga yang mengalami bruxis. Menderita gangguan tidur, contohnya sleep apnea atau sleep paralysis. Menjalani gaya hidup tidak sehat, seperti merokok, mengonsumsi minuman beralkohol, atau menyalahgunakan nafza. Menderita penyakit tertentu, seperti penyakit Parkinson, demensia, penyakit asam lambung, atau epilepsi. Mengonsumsi obat-obatan antipsikotik. Bruxis pada anak. Bruxis juga sering terjadi pada anak-anak ketika mereka pertama kali mengalami tumbuh gigi dan terulang ketika mereka mulai memiliki gigi permanen. Umumnya, bruxis akan berhenti saat anak mulai memasuki masa remaja. Sama seperti pada orang dewasa, bruxis pada anak-anak bisa dipicu oleh stres, misalnya saat akan menghadapi ujian sekolah. Di samping itu, bruxis pada anak-anak juga terjadi akibat pengaruh kondisi lain, seperti susunan gigi atas dan bawah yang tidak normal, ADHD, kekurangan gizi, alergi, dan infeksi cacing kremi. Gejala bruxis. Seseorang dengan bruxis memiliki kebiasaan untuk menggeretakkan, menekan, atau menggesek giginya ke atas dan ke bawah, atau ke kanan dan ke kiri, tanpa disadari. Hal ini dapat memicu munculnya keluhan lain, seperti permukaan atas gigi menjadi rata. Gigi menjadi lebih sensitif. Otot rahang menjadi tegang. Sakit kepala. Sakit telinga. Sleep bruxis dapat menyebabkan gangguan tidur pada penderita bruxis maupun pasangan tidurnya, akibat suara gemertak gigi yang mengganggu. Kondisi ini dapat membuat penderitanya tiba-tiba terbangun. Seseorang yang memiliki sleep bruxis umumnya juga memiliki kebiasaan lain yang terkait dengan gangguan tidur, seperti mendengkur atau henti napas sejenak pada saat tidur. Diagnosis bruxis. Dokter akan melakukan sesi tanya-jawab seputar keluhan yang dirasakan pasien, kebiasaan tidur, rutinitas sehari-hari, serta penggunaan obat tertentu secara rutin. Selanjutnya, dokter akan memeriksa kondisi gigi pasien untuk melihat sejauh mana tingkat pengikisan atau kerusakan pada gigi. Dokter juga akan memeriksa apakah pasien merasakan rahangnya terasa sakit ketika diraba, serta memeriksa seberapa baik rahang bisa digerakkan. Pengobatan bruxis. Pada kebanyakan kasus, termasuk pada anak-anak, bruxis tidak memerlukan penanganan khusus. Pengobatan akan dilakukan jika kebiasaan menggeretakkan gigi sudah terlalu parah dan menimbulkan kerusakan pada gigi. Beberapa tindakan yang dapat dilakukan dokter adalah pemberian pelindung gigi saat tidur untuk mencegah kerusakan gigi yang makin parah. Pemasangan crown gigi baru untuk memperbaiki gigi yang sudah rusak parah. Pemberian obat pelemas otot untuk dikonsumsi sebelum tidur sehingga otot rahang menjadi rileks. Suntik botoks pada rahang untuk melemaskan otot rahang yang kaku. Pemberian obat pereda nyeri untuk mengatasi nyeri rahang dan nyeri wajah. Jika diperlukan, dokter juga akan melakukan pemeriksaan foto panoramik
untuk melihat kerusakan gigi atau kondisi rahang secara lebih detail. Selain beberapa metode di atas, dokter juga akan menyarankan pasien untuk mengompres dan melakukan pijatan ringan di otot rahang yang sakit.